Tateng tan agagik ira, pisi yulay alkansyayo, ipaway yulay nan tipunan yu, utang kilad kanayon yu, mananap kilay sugar daddy yu, o ilako yulay sa kayakid niyo, tawad jalay iPhone 12 Pro. Mas ma-plus, mas matibay, tan syempre mas mabli, say bilito, singa kala ang aliw ya sakay yakko si. Ang gano andeke ka, sarag tokayan paputian, walalay 5G tuya, ang gapoy pibabalik ed satay 5G, tamaka kapoy su signal mi ed abong. Singa amay signal yu nan inarom, makapoy mas pinapulos miyan cellphone, initdan mi A14 chip, ang gapulay lag. Pero no mabayag su internet mo, ang gapulan lamang. Say camera to mas pinalinaw, nanungneng mong tampol ya ang gapoy pag-asam ed sa may crush mo. Wala met so iPhone 12 Pro Max ya mas balag, no aya so saliwam mo, mas balag so na itupak mod asawam, no naral mon mambibii. San no aya so usaran mo ya pan picture, ungkinis tay lupam ya makamuro. No kulang su kwartam, saragtun mga la ed home credit, o dino mga lakay plan ed globe tan smart, mambayar kay sa kay bulan, insan mula ibatikan. No saliwan mo yan cellphone, ang gapoy kay baton headset tan charger, syempre ilako milamot man, tapyan ungkita kami lalamot. Anthony alagaran nyo, mga liw kilay iPhone 12 Pro ang gano agyo kailangan, say importante walay ilastugyo ed tutuo, san walay na i-post yu ed Facebook tan Instagram. Ang gano ang gapulay na akan mo, say importante guwapoy cellphone mo. Ang gano ang gapoy tipon, basta aka iPhone 12 Pro, mga liw kila.